amarieta ali agotoka ase kibande kiao ase eng'encho abanto abange bakomaete muna Professor Mosomi, yani obogima nothing, obogima zero, totebingo. Ase marieta ane onkurukwa Andrew Mosomi Nyang'wara. Mosomi Nyang'wara. Igong narwa ase Nyamira County. Itutu Masaba asa kurukuri yabe Rigoma Ward. Ang'ena Keroka. Riyabe Rigoma Ward. Ang'ena Keroka. Abu nonka. Noka. Ono Professor Mosomi no moteli o chagete timanyeti ng'a mwaka kigwa chagete oboteli sing'encho muna nchengo kina iga nabo ngigwete ng'a Professor Mosomi agokora ebinto biaye naende akobikora ase enchera gete entindi mono otakagere ng'a nomogaka okora ng'a gwachagete oboteli obokare mwaka ki oyia gwachagete oboteli obo? Mwaka 66. Ai 66 kanya nono okorengererwa koiboru mwaka 66 igo bono korwa 66 goika iga naende oching'a emiaka ine emenge mono kwabeire gogokora obokoreri obo. Na chete nkaragwa kare ritinterete miaka mengi lakini ngasareka korwa mwaka 70 mpaka bono nacha kwaira na mwaka 2000 mpaka bono gwache kugera na mwaka 2000 ke ekwagwete nkogokieko kwagwete gose gwatigete ekanisa natigete ekanisa ugatama ugatiga Yesu ngatiga Yesu nkagenda saitani nona aramenya ngwagete ekenyenga sana. abasi bano muri no motegeri o Skiza o get a point no muri o Skiza tuchi kokoretera tuchi kokosori no mugaka kurunga Professor Mosomi ko igure nga achageto moteli bwaye umwaka 69 66 whatever 66 lakini goikiraga na bagenderete nga despite the fact that nga na gwete lakini abatoro chinga nagende to boteli bwaye igonga nae kero kwagure ayuturigirire tiga ari gosoto tegererete okubokerera nkororo bono mugaka koruchinga kiechi chia 66 paka bono iga amatero narenga iga gwakoriro urarengereriga tinkunyanyura aronga narenga lakini amangi dirikara tinterete mange lakini bono korunchaka gotera mwaka 2000 naro amange sana amange sauri ntari kurika oyo kandikeire tayo rero lakini jeti ndiko bono igotingo nyamana ya namba lakini na amange sana bono mugaka ngikiagerete gosuga chako oboteli ogotoka ko gotongire bo tari gento gochikorigira igo gotoka gotongire bo komore gosene sabantu gosene sukuru gosene kanisa no komanyira ng'a ngotera orekera onye na matera gokobwata bwangu onye no korosio gotera gotaka kumanya ng'a no moteri ori umanye gokombosi gotera igo nario omoteri igo bona kugoteba ng'a kwabwate talanta ikwaetwe talanta na Nyasaye kurukare kurumuna na iguretwe kurumuna na rengo mokesi karansete ngotera ndinje gwika senkorisi ngotera ndinje gwika lakini ne manyete ng'a no moteri ndi paka kero na jete guchia skuru ne kanisa ekero kwanyorete Yesu nari kwamanyete ng'a nari gwachituka gundwa ng'a no moteri ori igo bono ng'a Yesu no yo bwengencho sana ase obogima bwa mwanya bantu aya pasi bono muri no motegeri get point ekero togente gusanga no mugaka Professor Mosomi moteri ochire nkumasiro barito lya gusina boiko isiko iya gusi totagete tobekero gotero kwaye ogotang'aniga ogotero kori Professor aratake totegerere erinde tonyora aga break gasini ni gaturara yunga igatoyunga ki Professor agototereri erinde togende tukonya gusika tobaze gusika maega get a point tore YouTube get a point na boiko tore Facebook tore TikTok na boiko ngotoka tore ase omtandao o Zoom bono sokoro ngotero ki uragani turara bikira barigereria ogotera kumanyikanete mono obogima zero basi bonekero tokwiyarigani gotegerera ogotera gokoro kung'o obogima zero
Koteri no moteri ochiete nkuma sokoro Professor Mosomi ete technician ya nene gende tukuyariga ni gukobekera agotera okwo ekero tuguchigotera na Professor Mosomi ga gotera okwo mete na ari gukuigukare Bakakwaligamura Onye Yesu tayo ime ya ogimambosa. Onye Yesu
taiyo imea ogimambosa onye Yesu taiyo imea ogimanziro onye Yesu taiyo imea ogimanziro ayo mosae weke suti yao ingirwe pogisa sao sometebuya ihoko gendi kaya kwani umesimiwa tabura kole nyangi yao okobo waligoka ihobo akesimi yao musae wa masikani sikire kenyoro naindo kwanwa buya sikire kenyoro naindo kwanwa buya onye Yesu taiyo imea ogimambota onye Yesu taiyo imea ogimambota onye Yesu taiyo imea ogimanziro onye Yesu taiyo imea ogimanziro ayo mosae ekeziriti yao omine saruni osetoe asogoeta sogoeta sa somete buya musae gogosemeria onye Yesu taiyo imea ogimambota onye Yesu taiyo imea ogimambota onye Yesu taiyo imea ogimanziro onye Yesu taiyo imea ogimanziro basi bono omwanchi omorigereri nomotegereri o get the point togendete gosenigwa nomogaka Professor Mosomi ime ya get the point togendete gosenigwa kegima basi bono omwanchi nagotebi ng'a rero Skiza show goika omorero bwoka ase eng'encho tore nomogaka okuruka Professor. Yes, Professor Mosomi. Professor nani Professor yomoteri ndoche. Professor enyene. Bono omogaka ogotera oko ndoche kobwata amegeri amange kabisa. Nagotebi ng'a rero Skiza show goika omorero bwoka zero. Mbusa. Nye Yesu tayo. Yes, Professor Mosomi. Professor nani obogima boko ba zero kabisa. Nokora maya. Nokora byonsi pi. Ebyense yembusa. Zero. Mbusa. Nye Yesu tayo. Yes, Professor Mosomi. Professor nani obogima boko ba zero kabisa. Yes, basi bono omwanchi morigino omotegereri o get point ekero ngenderete korigereria chi SMS muna chigerete gochera gaiga ase enchira eye ndoche ng'a gospel meroka akobona what is going on nesho tobwate Professor gaiga Mosomi omonyene ndoche ng'a ong'uti waves ndoche ng'a nware tuned in mamake Abud Maswabe nabagoteba ng'a kaitata chipando ng'okobekera tore ong'uti waves agoteba ng'obogima zero kabisa. Pastor Nyang'ate agoteba ng'a a great testimony the Blossom Studios ndoche ng'a nwarema akoroku ng'a Evangelist Wycliffe Abing'a nabagoteba ng'a anyway nampenda sana huyu mzee. God bless you abundantly Evangelist Wycliffe Abima. Kuna yes, tunashughulikia hiyo mambo, tunashughulikia. Unajua kuna shida ya kimitambo, lakini natumai ya kwamba kuko shwari sasa. Bono omogaka Professor Mosomi. Yes. Obaterio go kwabo chagete 1966. Nanda bondo chenga kwabwate kegwa.
you had a talent. Senge nchondo chenchiro gotero kugo flow onye Yesu tayo obugima zero. Bono professor timaitinga omoteri naroro kwarigereti orenge buna ementa yago moteri kyuri kwarocho gotera nimetenga nyumotaracha gotera abateri mbali bare ngoro no yare ngo 66 moteri kyo ibono maybe okungusete nago cheso gotera nabuinga kyo bateri mbale ngo mono abechisani ababebita bari bare kubugia babekirwe tongoro ime nabo barenge na matera bugese kinanda kirego ku master of voice na abuna bugo barengo lakini ese njiri ntuo wate matera ngakie imono etu ale ku Tanzania na ubacha gete ko record Kenya toje ko record nyuma ikobono nche muntu tayo na chete ko ongeto mungusunga nchikotera kera na kinete nkanyora ngote ogotera no nyembali bangire tase kwa yaba bachite konyuya chikuba bwatesia ande bakambe ko burai batangete kumanyanga no moteri inde bali konyora bachire kanisa ndebo ikobono totebenga nae wa pioneer to musiki ugo ikwanyu chagete yebo bono kurwa chagete musiki yo kuru 1966 timanyeti goikera iga omusiki oyo gosoba teri obo bwago no bwata achievement nimetenga bitabu byago mbiriri na mbeba mono achievement nchiroro kwa mekiri ku 1966 kwetera so musiki achievement seke gusingaki achievement yani matunda naroro kwanyorire akorwa so musiki oyo gosoba teri obo akuru mwaka 66 goikera bono goikera bono kurwa abu 66 gochabu na tigete mwaka 70 ngaja koira na kanisa mwaka 2000 bona karona ansa gotera gocheri 2003 lakini kure karona iranete na soete kwaya kigima ikwaya unga kuru kuri yawe SDA kwaya keri yabe SDA kwaya kuru kusuda no na tera ni terete chifolium no inyaro na teri ni yekuru kunyanchonori folium ubere igo matera ankonyira ke kine tarankonya mono akonyira kere kintara akonya mono ndoma itenga nyasaye naro matera ina chago konye matera indo chinga esinge chia matera ina kinoni nche manyerete Professor Mosomi igo no gwetera matera kwa manyekanire asa ange no nebanga koirero ise koirero no nyengo chinya gichenche gali bogirango gali abantu ate oyo Professor bono Professor oboteri obo timanyetinga kurkwabo chagete gwatebanga 2000 nali kwabo chagete buya timetinga kwa nyakumira bitango binde kwetera soboteri obo bwa goso kwa bagogo eta iga buya smart iga michando nero oratebia murigereri ori okurigereti igari kwa beiri go gwetera iga asoboteri obo michando nero chibese enengo ngande kerogotera egwika ngande muna nchumo gaka abantu bagochaya nwana gokonya egokobo mwako yonki agocha orua marume nkiagocha gototebia igo obokongu mono poro no bwichibese enengo no yandaro make lakini uchibese muna si matuka ya kire gento nebese uchikorekot nebese uchikobeka chibicha nebe igo obokongu no bwichibese yes bona bondo chenga omwanchi muri gono motegero get a point tore na Professor Mosomi nere togende kogosonera konya gototebia aya eteira soboteri bwae nande munagendete gokora oboteri obo ogwetenga nabwate shida yebesa yo tuligireti gari nabo gocha ko ekero togochiko kore esho eringo kwaraka namba kaige simi erio ochiko mwake cheki asura anyare
nabo okomotomera none efe irakoiranira gochinka nabo komo sponsor nchirende yonsi nana bagotwira amate bono Professor mbali nechi challenge echio no gwatebire ng'a enengo nero naigure gwatebire nene ibwate omochando lakini nabo ndoche ng'ogenderete gotera ng'aki bono ogokora kwanyora enengo nkeyeye ogochigwatumeka kwenda kwarekodio gotero mpaka narorire evideo kaige enkonke bisa iga ng'aki ogokora kwanyora eyenge nabone video ye eke yani ongosaberera ondo kong'aina gochikorosia omochango osiereri gwesa urioro yomo sing'enchoro mugaka naende oro yomo banto batanga onye kwayebwata abanto 30 tokobachangira nchigoisana naki oyo yomo rende ere ntonyare igo abari bankonyire gochia abande tindi kobasaba ko naterire bari bankonyire nabo bansukire goika iga nonye chibiche echi chintang'ani oyo konyete Musomba omoteri ori nere sobere gochinyamira ari gochimiruka bono soboraganga mata tukaumerana kanyorane gantebi nkoigunda ogotera gokwa korwa eretio kero twaumerana studio era agachia kandigeria omosani kambwata chibicha igo nero onkonyete ensemo eyio na abande nkeke abande ndainyore na abande ntainyore kiagera matuko araetire basi bono morige nomotegereri get point na moigwete ng'a tokogenderera gosanga nomogaka okorwa ng'a Professor Mosomi omoterio chito nkoma asira barito ria gusina boigo isiko iya gusi agenderete gototebi ng'a enenga akonyora abasani bake bakomochangira nke mpaka bamusukiri baikire aiga bono ekero togochikwerigani konyora ogotera konde gwakabere ning'endere gosoma chiujumbe chiago ndochiga akoroku ng'a Evans Nyandigisi following you live tototebetie esore akoroku ng'a Edu Osinde I listen to Mzee's song they are touching may God bless him buya mono kegima oyo minto Edu Osinde nabo ndoche akoroku ng'a Dyson Otegi tuned in from Mtwapa, Mombasa. It is a great testimony. I remember when alikuwa anaimba at Rigoma Church. Okoranga kwa alinge Rigoma? Rigoma no angenanga. Omonto nara akuru Mombasa otanga kwa moseneti kegima okorokunga Dyson Otegi. May God bless you too, Tyson. Akorokunga Deborah Kerubo. May God grant him long life. Batumba gutakiri tokine. Ani ogendere komenya kegima. Basi bono otero kuri konde ngoroki okote tobekera omotegereri ndetembeke gotero koiya gukuru ku mwana otero gukuru ku mwana ogotero ku mwana nkigo gukwanira gukwana muno kwegeria omwana gose muna kwegeretigwe egento kiagerete ngacha koirana ekanisa nande ngachikoba omuya bono mata yane twakarukire kare tari rero mokoroka mama tore kuruka ng'a baba igare ng'omokatoriki igare kontugamia ng'ire chisara igo niaruka riru bono nkamanya nabo nare ko mang'ana aria naegeretiwe na omoibori tachete korwa esende nonye ekero nachire nkochi konywa amaru kero kagosepa bono nare ochikorora orogunchara noboa nchireri naegeretiwe ng'a amaru na amabe kero nachire seito nabo nare konywa mono lakini nimbwate obwoba igo kero kwarokereria omwana tari kweba mpaka obogotu bwaye omogano bwa ogokinigwa buna gwakinigetiwe na omoibori tori konywa tokweba pi onde taiyo bwebete kira omonto namaete abaibori baye buna bamokinetie muna bamoete riogo na ekeranya ase bibiria tiga eriogo riria okogekera orwarete igo naki kiagerete ngacha gotera ogotera oko nkore chibicha nakorokwa gokorokwa omwana naende oyo okobegete chibicha onkonyete nere goetera mogaka noo ara omwesimiwa okorokwa okemwa
ke Samuel okemwa igo mogaka Joseph nero kubegete chibija nero gerete akamura kari gakora shoot kari gakora ku Joseph mogaka na kukago konyete nero beire obeire se timati ke gusimno mo tebo beire obwengenjo sana asende nero undutire se chimbe chiangumbu bakondo basani abange bachire konyora wetera nera nkumwirana rimwe mbona sama somaye na ko moyo muya nera konya abange na Samuel okemwa nande naro musanio moyia nera kurukumeroka bonsi naba ndoche nga bansirire leo bas bano mwanju murigereria ogete point kerto chikobekeru ogotero gokorokunga omwana goteri na Professor Mosomi ime ESG studio chito chia Get the Point muna togendete gusanga ime ya Skiza show na gotenga omorero goikoke gaiga ime ya Skiza show asengejo na bega ne irio morero bwoke ono moroberi okoretera abateri ao nabo igo chikwaya ao nabo iga marandia igo tomocha gotegerera nabo igo go follow gose goto ligereri gose goto mongera gari su mutandao o YouTube Get a Point genda gari Facebook Get a Point TikTok nao tole emitandao yonsi pi elinde naye oseseni we ase Yesu Kristo Records. Orokere libuye mwana karomoke akyo mwana takwewe unakwo mukinetie moye kanisa mwana karomoke asogogi mabwaye kanisa takwewa moye sukuru mwana karomoke asogogi mabwaye sukuru takwewa rokere likwa mote karomoke asobogi mawaye bakyo mwana takwewa nabe myake menge mugotogo senzera nagendere nyimbo bakyo mwana takwewa bakyo mwana takwewa asobogi mawaye bakyo mwana takwewa akuwabyo mana wesisao kanisa mupeleke akiwa mudogo maisani mwake kanisa wesisao sule mupeleke akiwa mudogo maisani mwake limwa wesisao usia wa wazazi maisani mwake atakiwa mukongwe mana wesisao He will not forget it. He come forward. Take your child to church. When he young, he will not forget it. He come forward. Take your child to sukuru. When he young, he will not forget it. He come forward. Primary, he will not forget it. Secondary, will not forget it. College, will not forget it. University, will not forget it. Graduation, will not forget it. My teacher, will not forget it. Officer, will not forget it. The teacher, will not forget it.
Dokita will not forget it. Professor will not forget it. Isaba sukuru akiumwana takweba Peseni akiumwana takweba Samoni akiumwana takweba Sunday sukuru akiumwana takweba Misa takatifu akiumwana takweba Tikoni tikonesi akiumwana takweba Mafata akiumwana takweba Pasita akiumwana takweba Bisobu akiumwana takweba Okereli kwa mwete akiumwana takweba Nawe myake menge mogotogo zenzera Agendere nyimbo akiumwana takweba Okereli kwa mwete Karomoke asogogi mawaye akiumwana takweba Ogotero ku kwango kigima professor ogotero ku nkobwate ogosemio konene sana yani omwana takweba pi munakuwa mokinetie munakuwa mosometie munakuwa ari kumwegeria takweba nakuwa ari kumwechandikira kero komosomia takweba nakuwa ari kumurageria takweba pi ondete iyo urebe esaeterete igo goteroku ugotoinyoria kiro omonto ainyore munakineti onde naro ori gocha koba ekebago lakini ekero aetwa eriogo akaba omuya bono nero nabo bagotokonya abasi bono morigeno motegeri ogete point togende gosemi guno mugaka professor Mosomi ng'a omwana takwebeki kwa mosometi lakini bono professor abana barororo okonyora ng'a bakiniri buya na baibori bakogenda ekanisa buya bwate chimbu chingiya lakini bono kwanyora abana babo bare sumbua bakonywa amaru bakonywa chinyasore lakini chinyasore echio nchio omechi yabo ngio chikiaretera amang'ana anga buna lakini te nonye osaregete nainyorete munakineti munegereti nakaneti nonye gasaregete nonye gakore ebinto ebi nainyorete ng'a ogenda onyore bari omonto okonywa amaru ase ekero twakanyure na abande bachete bagatiga na inche ngatiga okoigwa omwana bwa omopastor ogoteba ng'a ngakiniwa buya inche nobwa omorisia gose bwa omokristo lakini bono ngokora ebinto kinyume na Bible igo onde taiyo okweba nonye mbari bakonywa nonye mbari bakweba nainyorete ng'a mbo bagokora nakanetiwa naki okoigwera ng'a gokwasinyire abaibori ense teiyo ense nero igo bono ng'a nonye na chifamiri chicho okonyora ng'a abaibori bamenyete buya babwate chimbu chingiya labda bara abarisi gose abadikonesi gose bara abakatikista gose bara yani bara abakeresto lakini abana babo basaregete omwana nainyorete otatiga rende nobochi agotwara gose ninki nasaregete lakini nainyorete nabainyorete ng'a gende kigero kio mbobe nkoko
Bono nkigeo chikiagera omogaka bono mwana kainyorete nando osobo ochime. Nki bono ngio chikiareta amang'ana anga munai. Akinire buya, aigekire buya, lakini bono nware echang'aime. Ikina bere mwanya bantu noya ali Eden agwana akane tu na ewanga moriri tu lakini mbaliriete igo mwanya bantu na bagokora magosa lakini umanyitego Nerigoso nakie karo umuntu akoiba kwebisa nyendiria tamatinga nerigoso anga kubuguri ngotarariko abasi bono tobwata megeria mayaga ika korwa ase Professor Mosomi amaene no mu professor none gofio chabege to murigereri nabo koranga oyo ne professor na chiete class kio monto paka akaruku Professor Mosomi ne professor Obed no professor Semi nabo igo na mange kero nkorigereri ika ase page yeto ya Facebook kuna bondo chakoranga Richard Ongera enyewe ni professor banchira nirenga enyewe ni professor akurunga Gladys Gechemba but that is true never forget akurunga Gladys Gechemba na nate betenga amen akurunga Eva Veronica got the blessings akurunga Lilian Aurora amen nice song akurunga Gladys Gechemba akarukolika chimessage yokolika very nice song I like that akurunga Evans Arogo may God bless Muse in his old age is a great blessings to us akurunga Gladys Gechemba na bondo chinga na wale tuned in akurunga Blessed Ayubu agotebanga Thaddeus Ayubu following from Qatar. Happy Sabbath. Yes, happy day. Akurunga Don Senior omugaka Mosomi monena agosi senior akurunga Meroka Gospel na ondo chinga nwale tuned in akurunga taite audio no nyenyore audio yakuruka Meroka Gospel na no ale ime ya get the point akerongolia liga ikakurunga Shadi James autanga salimia professor nyimbo zake tamu sana wakwani gunomo ngwana kurunga Shadi James ika gatatabetie sakurwa akurunga Meroka Gospel I feel I still owe him a pair of shoes mzee I will be visiting you soon Christmas impuogo ngotoretuonie yo nyechi bando kabisa naro kurunga Meroka Gospel nyagotanga nabwate lideni riago riebikoroto igono chogorirwe bikoroto esuku na ndetuoni neche nyenyu buya mono yo minto Meroka Gospel na kwariga ndiwe no na professor omugorire ebikoroto biri bie professor bono akurunga Shadi this is amazing yes na aba ngati ya bali apange bakonya gotubwati yani gotufollow gose gotumongera kuru YouTube ndo chakurunga Brian Mogusote banga Professor Mosomi is always touching may God bless you and live long na gokoriko ujumbe yawe gosokorika SMS yawe gosa rafa yawe watutebie sogo okebwaterete koru na lirende tokonya gosuka iga bono professor igwakwanire goye mwana kworokererigwa abana barokonyora bagukina baraba yakigima lakini family eyo echang'anyoka lakini abana baraba ya ngakigo bono akugese bari baigwereta mwana abo bantu bagusareka bonsi family baro bakobabaya baro bagusareka bonsi gona bere miocho kano lakini omwana abwo konyora bare abaiburi bara bakonyuga kore noyo okurigererio ranga omuiburi yombo bagoko bono bwanga etabie ekeruro moke oruru muiburi akonywa marwo kore mekonoka nabo kwangamo okonyanga igo abubare igo omonene abasese tiga omonene abasese ni kigima na ndagendere koba igata bono omugaka Professor Mosomi timanyetinga amatera yago nonya begete chisiri ndoche ng'abarigereri bande bari bagonya kubori ng'anga kitokora tonyora amatera no sogete chisiri chia amatera ni sogetie kuri ugutang'ani bwemasiro nimbwate siti yaye ere chibicha nonye audio ninguraturande seng'enchorera matuka ya chisidi chitariko chikonya gosira
lakini tindi koma chana wangu tuwaranke lakini okoko iyo mwana tindo ya tinda korosie nguji korosi audio kera chibicha lia wege tu ane abira gasareka wana tingo beka abire lakini ninche nyabeke ngoja gotemande buata mutera abire chibicha ndara beka audio aronya beke subu wangu keronda nyore bese basi bono akurunga Professor Mosomi Andrew ime ya get point na borochenga na bwate kerengereri gyokonyora ebitoki byokorosio gotera abeke ebicha nabo iga record ya matera ande ase audio bono Professor rende kitogenderete tukunya kubae namba yawe yesimu uri oraigwa go support na bago support namba yawe yesimu no nyare kunye kwa naso mutu ahongo nyara nye kwanengo 07 11 89 68 17 nande nye irorere 07 11 89 68 17 yes bono enambe yo mugaka Professor to mwakera boni gesengencho to live nabo ukochiko mwake cheki na maybe gotagete bosemi bonde bwense sengencho no mugaka nabwato bosemi oponge kigima otake ushauri bonde bwense nabo ko muboli nabo iko otake ko mwake cheki oroche ngano mugaka mogotu nabo ko mwake cheki rire na yagotwera mate na yerio ochi onyago seseni webotambe ekero togochiko tegera gotero kunde kwa gatatu kwa Professor Mosomi Professor bono ngotero kio kutoko bekira bategere ono gato bekire ukoya ayande ngarakare uri ko goteba nga borumburi goita anga goita aba tata bingo bono asopwagare nga borumburi goita nki kwa minute Professor ni kero makweli achiri bagusita gotanga makweli na makuru abande ko bagusalie proba gwinga ki nga kera chirara mayi tari mayi ara makuru bokora mi umuntu buya akumatebya makweli na makuru na chagete kare ibona ara yachire bono ubururu abantu mbali banyoriro bokon bono ngatera bali ba pipiria ayu Naomi ana bali barocho bokon lakini borurumbu baiteti mbale barocho bokon lakini borurumbu baiteti that's a very wonderful phrase kurwaso mugako inobo semyo buya kigima yani nga obororo baba Ayubu babwato boro no na Abraham na bwato boro resengenjo tabwate mwana lakini imbomo iteti na ya kero kwanyoriro bokon bemereria mangana amayango chari kurubusho muna ba Ayubu balemerereti bagacha bakanyora amaya igonga ekero tokonyora tobwato bororo igonga amaya narororo atoganeti gochimotu igonga bono naboroche motegera no morigereria kero bwato bororo bonde bwensi gabo tubasa kukorera nande tubasa goyichanda mona sengencho obororo bwekambori goita no igwete nga Abraham na bwato bororo bwotatu ari umwana lakini omoeri oye bororo mbo moiteti sengencho na etu umwana Job osa Ayubu na chandegete sana na bwato bororo bonge lakini bororo obu bwa moitete igasenge igo bono obororo tibori goita basi bono mwanchi murigerio get point tubekirwa tero gukurukunga obororo mbori goita ekero togendete gusanga amo ime ya Skiza show nabo kotonyora gwetera so mutandao o YouTube get the point orutaga point kago gali obeka ka SMS kago nabo gototebinga YouTube bwaterete korwa nabo kwenda gali se Facebook nabo ogototebia se okebwaterete ko nabo kubori visual nabo igo nabo omwe esegeto gose obumanyi bonde bwensi gose kendi gyonsi gotaka komenya korwa se akorokunga Professor nabo okobori igabo gwetera se YouTube gose Facebook nabo ogotonyora kingenda tukonya kurigereria chi ujumbe kere technician yane konga ogotera gukurukunga borurumburi goita akurukunga mugusundo chenga nande nwaregega Professor Mosomi is always touching akurukunga omo designer agotanga mwanyegetinge wow I liked energy from Mosomi Professor kindly leave your subscription follow up yes
Agorokunga nande agoteba nge igitabu ky'umurandi nigo gegoteba nga I wish a perform hiyo. Yes. Ogotero kunaika go perform lakini kitokonyora chinsa tokonyora chingaki nabo professor ago perform ogotera okubono tiotegera ogotera gokorokunga obororo tibori goita muno kobanyora korwa Get the point. Mighty Records. Boligoita, Ororon Boligoita, Ororon Boligoita, Kangambo itete Naomi. Boligoita, Kenoro Bokoleta, Ororon Boligoita, Kangambo itete Naomi. Boligoita, Kangambo itirabange, Ororon Boligoita, Kangambo itete Naomi. Ororon Banyene, Madechana Bozaigo. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Kakiaba Kenyoro, Uyamono, Azugo Walerano, Wairina Wasani, Egakibu Yamono, Azugo Toikane. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Welina Manga, Wilayamo Koyomo, Nanyumba Mechura. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Boligoita. Boligoita, Boligoita, Kenoro Bokoleta. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Boligoita, Kangambo itirabange. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Kurumbanyene, Madechana Bozaigo. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Kakiaba Kenyoro, Uyamono, Azugo Walerano. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Wairina Wasani, Egakibu Yamono, Azugo Toikane. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Welina Manga, Kuyomo Koyomo, Nanyumba Mechura. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Boligoita, Kenoro Bokoleta. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Boligoita, Kangambo itirabange. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Kurumbanyene, Madechana Bozaigo. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Kakiaba Kenyoro, Uyamono, Azugo Walerano. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Wairina Wasani, Egakibu Yamono, Azugo Toikane. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Welina Manga, Wilayamo Koyomo, Nanyumba Mechura. Boligoita, Kangambo itete Naomi. Kakiaba Kenyoro, Kawaye Pole, Asae Valinde, Gaya Molende. Amen. Ogotero kuya ogwansu kigima nga obororo boligoita. Ke. That's a very wonderful piece.
Yani togukaga same professor mugako mugotu ogotero kunga munoko. Bono, this is a very big challenge to the growing young youth. Bono nyo mugakonga munoyu, Ote ing'obororo does not kill. Ng'aki bono naerende utari ng'aki utari go tumeke talanta yago. Mugako oyo in fact is you are really a blessing. Yani kwabeire ogoseseni okonene sana obororo mbori goita. Yani ng'a ekero bwate obororo wateba professor tobasa gwechana. Ama yango ochare. Nabo ngende tukoriga iga YouTube akurunga Christine Kenya. Well, congratulations, Professor Mosomi, for this great song. My first time to hear the song. Be blessed, watching from Lebanon. Karibu sana Christine koru Lebanon. Akurunga Sammy Ondari. We are P. Na ndo chinga Collins George. Na ale iga agotenga tuambie YouTube channel ya Professor. YouTube channel yao nerelie. Ngikikuruku. Ekurugunga Professor Andrew Mosomi. Ugo chaka na Professor. Ukuligi Mosomi ryoka. Tego toka. Professor Andrew Mosomi. Nokonyora matera ayu. Ayatua terire. No ali na yandama. Yani ngakero ukoligi YouTube channel ya Professor goiko chake goiko mu address ya Professor Andrew Mosomi. Nali uranyore channel yaye ogende o subscribe. Igonto iwana ine o subscribe, o like, o comment. Nabo igo totigira abuka. Nabo go share link eyo erinde naye o seseni gwe na go seseni bo igo abange. Ekero kogenda nga Professor Andrew Mosomi elitali baliri lirikire nga subscribe kero kwa bakire kiaroro liko tigara ko bali mwamu lakini lire subscribed. Libenga subscribed kero kwa subscribe rigo kwanda kwa comment kwa like nabo igo kwa share gospel osenchiri yo gochiase abantu abange nabo igo twasese ni gutwensi na Professor Mosomi akorukunga Ibrahim Bikundo. Wonderful watching from Qatar. Nice songs. Yes, asante sana Ibrahim Bikundo kurwa chinse mochia Qatar. Na togende tukusanga na Professor Andrew Mosomi kenkari kukoruka Amos. Togende tugusanga na Professor Andrew Mosomi imia getthepoint oyogendete gototebia abere atatu igoro iyo oboteli. Bono Professor moteli nali isiko gali otaka gochaka oboteli. Lakini obwate wasiwasi ngana kiura moeli moiga gusabire igoro yo taite gochaka oboteli. Iyo utagete gochaka. Nabagochaka. Nabako akurigyo bokonyi. Nande muntu utagete gotera guseko record tako batara record. Kiagera mirimo yakora ne ya Nyasaye. Nabago agotema baka record. Nabona naru ngakirisi. Bari bakura ngakire. Na murigia keroka. Lakini tinda mumera. Bona atagete como kerante vete ngatama ti se studio gotoka. Lakini materia na igotate. Bono togo cha kumerana. Nidete mwarekese morete se batara munaino. Inde nera aterero monene. Igo bari batete gochaka. Onde wensi gacha gitaka manya. Kuchugote. Tikabachake. Ande bayikange bari barateri. Baba bosemi ande na baba kuba konya. Igonga ekero umuntu akorigitaka batanyora. Iyo gotura Akoiguriwa. Tiba kwa moyo. Tiba bature baigore. Ewa. Abasono muligerero getthepoint no genda tugusanga na omugaka Professor Mosomi agotebanga ekobwate talanta useko roche utaite no bwate no ngusire ochiko record tobasa gotwara omoisigusu ogwe committee okoba hard worker nande kora atake komonyora Professor Mosomi inamba nero yesimia nande nyairorere ngo naro soire boniga muno samnyalieko autanga uyu mzee nampenda sana, God bless you akora mwaka namba kusi nago korere kindi igere 07
11 89 68 17 07 11 89 68 17. Basi bono inene namba ya Professor Andrew Mosomi ime get the point nabo kumwakira simito basa kuma flash singenje no mugaka bono akikumu flash erenga yako security yako gwakira nabo kumuboli bosemi bonde bwensi uratake mbali no hotel singenjo obagakamba bwato bosemi obonge sana iso kubanga no bwate amangana utaite kumanya igoro ya Mosomi nabo kumuboli wetera ase enamba iyo yesimi bono Professor gwate bangi kanisa yonga kikuru Liyabe SD egotoka ime ya Nyamira County. Nyamira County Rigo Magward. Ekanise yonkore nginga abalisi mbaro. Ngaki abalisi bago kwanera iguru yobateri bwa. Bakwaliganetie gose mbangaliganetie. Nyabande mbangaliganetie. Lakini none. Igo kanisa yani kanisa kwa uchumu rero nego kiri no boteli obubwa nego kiri nabarayi bonsi ntobwatiranete yo tima itinga ekero ogotoke kanisa ngo kwali bali bakwara abasina amatera yo kuranga bali nabasisini igo bono ekanisa ngo supportiere oboteli bwa kunda abasabe getoro n'abasabete mbangete getoro ke bajikore koteri ewa biamono Liyabe 70 day Adventist singencho mogendete gokonya Professor Andrew Mosomi singencho iyo oboteli bwa abalisi nabayiga barayi ao imiye kanisa ya Liyabe tobakoni 20 people from Get a Point na ndimo gende komokonya nabo komusira Professor nali akogendera kobe Professor kusebona singencho bono utamusire titako ba Professor yobona na yiri nga murisho to monene John Sugo muruyo na sirete gona moire pole bono igana matanga merugeri enderete kanisa yitu ni gwata abantu ni sirete abantu babere igona abaire pole bonsi aliyo michina na bosugo muri John Sugo na muri bangi na baire pole sana no tuleamo vasibona kunga Professor Andrew Mosomi ime ya Get a Point then togenda gusanganere ase marogoba inga muri kerto kunya ku arigania isabato enchinu asinge ritu kulia lero Friday tole na Professor Andrew Mosomi omoteli kurwa lira balito lia agusi no mugaka lakini na eruete asogokora omoteli ndo chenga Pig Media auteba no ale ime ya Get a Point tutacharibu kukoroga na kutumia lugha lakini sasa because of Professor ndo maana tunatumia hii lugha nyingine. Mpenzi mtazamaji, ni Professor Andrew Mosomi ndani ya Get a Point ambaye ni muimbaji kutoka eneo la Kisii, ndiye tunaendelea kushirikiana naye pamoja hapa katika Get a Point show ambayo imekuwa late sana. Tunawakaribisha wageni, tunawakaribisha wakubwa wadogo from every side of the world. Watu kutoka watu wa diaspora, naona Qatar, naona huko Minnesota, naona huko Chicago, Texas. Mumekaribishwa katika Skiza show. Yes, bwana Professor Mosomi. Igari abana ni matenga no bwata abantu nka nimbwata abana bago balinga bale bonsi piga paka bali banyumire na kunyoma bano abana bali 6 abana abo bonsi no bali amina singenjonga no bali barabu banyago go support yeso obateli obwao mbara support nesa ulimbagwati lakini nyasaye naromba tuare elinde bago support
erinde naye ogenderere bonsi pina bakristo usinando naro ochita chigwa kaga chwanga ke Onsipi bari gochia lakini abo bara bakristo banka mbamaete Yesu yo ora professor Andrew Mosomi ngentongere gwakwa na gari gwateba ng'a ngwachito karaso echwanga ime ng'a kwaro chobo gimo gwako gendete bwanjandete kimenge ntemanyikanete sana nigo nare gukora emirimo ase Nairobi nakorire ibarua lakini sinare gukora tika marua ina arandusitio nare ngikorugunga DDO daily drinking officer daily drinking officer DDO mwenyewe nigo nare ngimachezo nigo nanjandete mono akangire ni nyuma asubugima nigo namabe bono ngosomi kwaringa abana ekero kwaringa esang'aime ngwa manyete semi gose nero naona timba someti kiagera maruta ugatisemi ekwara kugenda nyumba kwa boringa nkikera abu mwarosi utagorete nabwata mwana ma gakura chibese nanda ku birangereri biri bigokora amagenderero gakubikeye yoro bantu bakonyumono bari kuba serious ase ebintu biri biko mwanya bantu bamenyerete munakora ichibese mukirigie nabura nyumiro nyeturende tichiere go maruna negente kebe mono nesumu chena nyure marua mange sigara chinyinge chitumbato chinyinge ento ntaranyumenya sore lakini bono nyasaye nkwa monyorete utaranyikira basi bono akorukunga Andrew Mosomi professor oyore konywenya oliye konya amaru akanywe sigara nkwa nywete mono lakini agaikera Yesu agatiga bono bose miki oranyore oratebi oli okorigerere tigari ogwake chwanga agwaka kabisa nya sigara tari kunyitiga nya sore mbari komogana igentege komu gutiga ne sigara maruaro muntu atake gotiga marutari mabe ne sigara sigara ere kunywire mekime bakobongo nikero kunyitiga goikobo moremo amaruaro muntu ngo bare none tukeri gima uri mugondo usekera okore kibarua nawe kunywa maru nkoirore chi sageto tariko lakini sigara ero turi konyemocha sigara ebure to kurema sigara negente kebe oyo kaite gotige sigara nabonko nkomo bosemia oyo kaite gotiga maru nabonko mo bosemia ebintu no koremereria iko onye ne sigara nerere nkomo nchena etu bosemi no yo minto bono kure gagora okugora chisigara ibere mundu tagote bingo kunywe ryogo ndiro rigotiga muri ese sigara ryogo no kugotiga buri gotenga bono ndete ko boyo Yesu kugora chisigara ibere ubeke bagitinga ogende nyumba mwao rumu yao otereka macha makendu muturuguru ne sigara nsemo chiri chisigara ibire cyugo kubeka imese packet yeri obute nyumba mutukabire isigara eri noere turi kunyenywa basi okura mutukabire ogosoka kiukerige kwara amacha igwate bukubeka mboria amacha ingasikia gukora kero ko igure isigara ngo sambera yaro shu regete negwate bintu gete bagoroka nicotine bigo cyobo ngo bya temeki na bibiko gara karugwa utaranywa ukunga manyinga asareka
bona macha yali kwa igule kiukirige sigara wasiwa macha ya mapendo matuka yabere wasiwa macha mapendo tuli kugenda gasiende nechi sigara ekyo gorete igo ibere no chibwate gochirigeri gwayithanga tindi kubanyu kora matuka abere umugaso n'ubutuku basi bona so kwisha isigara chiria yendo kecho basi bono basemi bya kwa professor ama ene professor orocho okoire technique okoire method okoire mbinu yogotiga kunywa sigara igo bono ayo kunya wakaga sigara aka nando gotanga bwata addiction yene no tari gutiga nyoro bosemi oboiga egente kagotebi nande tochitoke irorere tochitoke korere replay erindo tige sigara akurukunga JLTV agotebanga get a point upondani akurunga Davidson Angel from Nairobi Ruai Pipers karibu sana akurunga Frank Zero kuruge komu watching live karibu sana Frank nakangwana akakuruseito gali ogembo agotebanga professor no muntu omya nayo mutomere kende keitata you cannot be watching us and you live mzee hivyo umesikia Frank umutumie kakitu sawa bona ekero tugochigotegera gotero konde togende break asini no mugaka nera rati mukake turarabe gotero gokoro kuna kio mugaka mati teacher ngangu kera tuale bona tiga selection ya DJ obogi manziro kulikuwa wasabu sana na o moshabiki we mona rote nga ntege to perform bona tero gotero kungobogi manziro kabisa esinge nchondo chinge ekero nkorigere liga gachinsa chito minyogeti nga chielire na ande paka chietaniri ndo chinga nakutura akorere ase eshow ogenda gotegera Skiza show iye correct na madela 045 ime ya get the point inamba ya professor nere yebekire gabu ese screen gabu 0711896817 bono ogani kumanya kende igoro ya professor nabo kumwakire simeyo ogani kumutumira kende enamba ingo korere M-Pesa bagakambari gotumika Fliza nabo kumukonya professor Mosomi elinde asuke motu ase oboteri bwa so DJ leta iyo kitu Ajiazie Facebook Tabuki umurania iyo hewatega Tabuki umurania iyo hewatega Niyo hewatenya ande hewakana Tokulema keigo una hewatega Nokora maya Notuga uya Unyuma wange Ugamba buya Onye Yesu taiyo Ugimazio Onye Yesu taiyo Ugimazio Enoli no tange Ogende na iyo Chinji ochende Oiruruke ochemu Chivezo mu Echinde chirebe Nyumba egoro Egaliere gesona Otometi abana Agokore meremo Mane mochieka Amone tugeyinge Ayezo mochio Okomugole tobati Igukuragira buya Baka koriga mora Igukuragira buya Baka koriga mora Onye Yesu tayira inea imambota Onye Yesu tayira inea imambota Onye Yesu tayo imea ogimanziro Onye Yesu tayo imea ogimanziro Zero kabisa
Aye mundo veke sutia amonetai asoke uchasavandu ukona chipwana chimbia chogosemia abantu batele ngamaene mbuya wakwana abantu batele mbwana mbuya kugamba abantu batele ise mundo erena isaine onye yezo taiya imea imambuta onye yezo taiya imea imambuta onye yezo taiya imea imanziro onye yezo taiya imea imanziro ayo musai tuvike sutia ingirwe pogisa musao sometebuya ego kogengi kaya ukwani umesibiwa urakore nyangia akabu walibuka ibu wake simia musai wa mazikani sikire kenyoro naendo kwanwa buya sikire kenyoro naendo kwanwa buya onye yezo taiya imea imambota onye yezo taiya imea imambota onye yezo taiya imea imanziro onye yezo taiya imea imanziro ayo musai vikiritia omine saruni osetoe asogoeta sogoeta musao sometebuya metebuya musae omachikani metebuya musae ogosemeya metebuya musae ogosemeya onye yezo taiya imea imamota onye yezo taiya imea imamota onye yezo taiya imea imanziro onye yezo taiya imea imanziro aye ngina mundo veke jojetia ngina mundo veka bagia ya uangisa vale eyoko endo musubakio mana jivitonga chisota chikezi oetia wangina ibande bagochetie moi wane ogenda kukwani umwana mwewa ibuya nyamove malitati yazaba konye mwike uyekerero mwegwe karibu yebiriyato mwegwe karibu yomoko mwegwe karibu abageni karibu wageni pole kwa safari karibu wageni asante kwa kupika karibu wageni buya asubuika abageni bane kakiso anyungo ikaranza aigano bone ekolero minto igapieigwe ngamwaule otuko ima chikwana chokosemia ejindagera chigwasa choka moyo mwana maye komukwania ama Yesu ti ukakakolera ya moyo rangeti inakolera ya moani Yesu ekerera moveno mogo kumungi mente de viriyato
Bueno maboko mungi mente nililiato Oye Yesu tayo emlea ogimambosa Oye Yesu tayo emlea ogimambosa Oye Yesu tayo emlea ogimazio Oye Yesu tayo Oye Yesu tayo emlea ogimazio amang'ana makong kabisa ime iya get point akeroto gende tugusesenigwa no omugaka kurunga Professor Andrew Mosomi onye Yesu ta Yesu bugima bwao nziro no soma kabisa ayo musao beka gasiriti kao ayo mugako beke suti kabisa beke tai kabisa osomete kigima onye Yesu ta yo ime yao obokimobwo ebole zero munatogotebigwa no Professor Mosomi amogotero kogo semio konene gochia anene mona sekegorie kiga gigokina ing'a kende yonse ogokora tang'ani Yesu nye Yesu tayo no twara chibese echo ndugu you will not do anything yani you will not do anything osaba no Professor gitabu ekio muranda bagote ing'ana ki obogima zero yani zero kigima kera to kweyariga ni gotama kuruga iga nabo ntagetenga na ndato irorero gotero konde iga kera tukonya kweyariga ni gotama kuruga iga seng'encho chinga kichia erire abantu mbagani gotimoka atobekera gotero kuri konde iga torara yunga kidogo ga iga muno iga twayungire iga eri nitukonya kweyariga ni gotama kuruma nono mugaka nero orosire kobera ga iga goikaransa for 2 hours is not a joke timase DK was not to konde. Yes, he's preparing to give us another piece. Ngonya kwe aliganiale elinde atoe ogotero kukonde kitogonya kwe aligania ko tamakuru iga ase studio cheito chia get the point na ngukwenyolia ekorunga get the point Skiza show show egochera kera litukulia Friday gose chuma chinsa iberechia morogo bagika chinsa inye butambe nande ekerengagie esho yegosomoroberio no gosemi nabo igo kubeka ang'e na Kristo Yesu gwetera sing'encho gwetera samarandi akoretu na bapasta au nabo igo gwetera samarandi akoretwa gwetera ase amatero igo tobasa kweba gotegerera gose gotiuna gose komongera gose kogwacha Skiza show iyo gochekera litukulia Friday gose ijuma ekero tokonya kweyarigania esabato chinsa ibere chia marogo bagoika chinsa inye no okonyora Mandela 045 akoretera eshow eyo ase enchira enga puna eyo only get the point no uranyore amaseseni anga munawu Nakyokogesa kiribusimeka nakyokogesa kirikobusura nakyokogesa noma sana Simeka Yesu ati nini kyokogesa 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 mbonye nutanjana Kyokogesa Kyokogesa mbonye nutanjana Kyokogesa akoro kunga Professor Andrew Mosomi na gotebi ngari berera gosomorero konya gwoka ekero togo chigotama kurume ekyogozimeka na kyokogesa eti nini Agokogesa Orogi Agokogesa Ogefi noma sana Agokogesa eti nini Kyokogesa mbonye nutanjana Agokogesa eti nini Agokogesa mbonye nutanjana Kyokogesa Utumari Agokogesa Kyokogesa Ibero Naryokogesa Ryokogesa mbonye nutanjana Kyokogesa
Yokogesa bajano tanjana Yokogesa. Sineka yetu Sineka yetu Sineka yetu Yokogesa. Sineka tata Yokogesa. Sineka tata Yokogesa. Bajano tanja Yokogesa. Bajano tanja Yokogesa. Yokogesa bajano tanjana Yokogesa Yokogesa bajano tanjana Yokogesa Yotabuna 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 upendo sipende Yotabuna Yotabuna upendo sipende Yotabuna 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 upendo sipende Yotabuna Yotabuna upendo sipende Yotabuna Isati Yotabuna Kadawefu Yotabuna Nini? Yotabuna Yotabuna upendo sipende Yotabuna Yotabuna upendo sipende Yotabuna Ibanda Yesu Ibanda Yesu Yotabuna. Ibanda Papa Yotabuna. Ibanda Papa Yotabuna. Upendo sipende Yotabuna. Upendo sipende Yotabuna. Upendo sipende Yotabuna. Upendo sipende Yotabuna Yotabuna upendo sipende Yotabuna. Yotabuna upendo sipende Yotabuna. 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 Yotabuna upendo sipende Yotabuna Yotabuna upendo sipende Yotabuna. Yotabuna upendo sipende Yotabuna Noma sana, this is very legit. Yani nge ikiogo simekanga na kio okogesa akurukunga Professor Andrew Mosomi ime get a point. Esho ye kale woke kero ekwera. Akurukunga Professor Andrew Mosomi ime ya get a point. Nga ogote bange ikiogo simekanga na kio correct. Nikiokogesa. Na kio okogesa, Nikogesa kyao. Hugo chikurata. Mate ngane abona busuletalia. Chibando na simegete. Otoko simega chibando chikogesa chingende. Na usoga semete. Keri wasimikiri. Na kitura chikogesa keroto kwenda higo. Basi bono ekero tokwiyarigania konyora amakwania gose abaminto ba TikTok batete gukwana n'omugaka oyo. See, you want to talk? Yes, I can see you want to talk. We are going to give you some time to talk to mzee. Ekero ngende tukorigeria iga igakurukunga Davidson Encho kweli, without God I can't. Kurukunga Davidson from Nairobi right papers, hiyo song niko nayo kwa playlist yangu. Mungu ambariki sana Professor Mosomi akurukunga ndani Muraro, love that song. Aba mbali bago tubwatia kurwa YouTube. Ekero tukwe arigani kuigwa kurwa abaminto kuru TikTok. Toigunga nkibabwate guchia somo gaka Andrew Mosomi oyore professor atebanga to kumu address nye to gochaka ne rieta professor. Yani nge kyogo simeka na kyokogesa ni furi omwenya ne bwata materande
kune chibese chibulete ngubekere bicha nayandi narongoro kututara n'omwibi Samson iko ayo na niga are audio basi bano omotege naro gotenga okunia gakorasi kogotera okwo agakorasi komwario akatwateba ng'andi utafuna agoteba ng'a ekiamobwata kabisa no tatutebetie esa korwa ng'a mayaka tatebetie esa koru ng'akunia aganta aku goka chorus akunie chorus gabo ndoche ng'a sokoro I wish you long life na ndoche gabo TikTok naro kurunga isanda na wale gabo akurunga candidates that is great na baroche mwenzi pi TikTok gabo mura joined ni ndoche aba bonsi pi baganda to mongera gali kuruchinsemo ao ime ya TikTok igotanga kipanda Yesu yotabuna kipanda Yesu yotabuna pendo chipende utavuna pendo chipende utavuna pendo chipende yotabuna upendo chipende yotabuna basi bano kuniege ntekiege sinini ekero togotama korwa yotabuna na upendo chipende yotabuna upendo chipende yotabuna kipanda Yesu yotabuna kipanda Yesu yotabuna kipanda Baba yotabuna kipanda Baba yotabuna pendo chipende yotabuna pendo chipende yotabuna pendo chipende yotabuna pendo chipende yotabuna yotabuna upendo chipende yotabuna yotabuna upendo chipende yotabuna Yes, yani ng'a ekiogosimekana kiokogesa bwanche mbwancha ekiogosimekana kiokogesa. Yes, bono tiga ngo toigwe korwa ase abasani baito ba TikTok. Yes. Yes. Basani bari gaika ime ya TikTok na bange kabisa. Tokwanere ngo nobwate egento orabori sokoro Professor Mosomi. Nindoche gali Candace Nwale, nindoche gali akorokunga Josephine, nindoche mora Nwale Maria. Yes. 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 Okoranga antoriko bana. Ate te korra sokoro Nwale ga. Nonde. Kwana na sokoro. Amina. Okorigi Professor Andrew Mosomi se YouTube okotwatera
Okotwatera ng'a keria ogosimeka bekore audio koroku nkoiyo biche aya nkori omwana na obororo nayanda naro oyo minto ng'aki okoroku korwara ria mbuya mono cheda nyachae korukisi county nyasaye agenderere gokobeka ororo ase okosuki eministry ya Profesa Mosomi aya mbuya mono yes ya arikoroku ng'a chelda ng'una ando utaite gokwana na Profesa no tuli na Profesa agaigate tiktokers nindoche aya ning'o sokoro nwarega kwamororire sokoro kwamororire bairire buya basuti ominto okay mbuya mono mochukoro inamberes igere inambere 007 11 89 68 17 ande moirorire mirorere 07 11 89 68 17 aya mbuya nere ye okora na 17 na nande tima eting'onde narorora ase eng'encho ng'a chingaki chiane chia ng'ereire iga togotama korwa ase studio ekero oragani gokwana na Get the Point Studios chinamba chito chia esimi nigo chire 0724954040 0724954040 0724954040 echi ne chinamba ogokwana na the Get the Point Studios twaba na Professor Andrew Mosomi oyo obeire ogosanga amo naintwe ase egepindi eke egetambe twabeire nere gaiga otoire obosemi obonge nabo igo otoire ekurate nabo igo otorandeiri gwetera ase enchera ya matera yendoche ng'a goika toumerana chingaki echi chinde naende nyasaye abe amo naye muno orareterwa naende omoroberi onde Friday yegocha chinsa muna echi twachaka rero na Mandera 045. May God bless you bono DJ beko gotera kori gogotoseri korwa studio kera agendete kweriganĩa ngenga Skiza show ne show egochera kera rituko ria Ijumaa chinsa ibere chia morogoba goika chinsa inye chia mogoroba ne ekerenga gie show iyi ne okomanya abateri na chikwaya kurwa gusi nabo igo korwa isiko iya gusi nabo okoranderia gwetera senchira yaba pastor gusaba randi ao abo barabe bakoretera ama randi anga unayo Sitembe na mwisi, na wewe sio mwisi. Sitembe na mwisi, na wewe sio mwisi. Sitembe na mwisi, na wewe sio mwisi. Sitembe na mwisi, na utaitwa mwisi.
mwizi nawe sio mwizi Obed. Sukiwa nawe sio msukiwa Obed. Ni mbaya ni ndugu ya mwizi Obed. Ni mbaya ni ndugu ya Shetani Obed. Ni mbaya ni ndugu ya Obed. Ni mbaya ni ndugu ya Jehanamu Obed. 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 Ni mbaya uya servisi Obed. Ni mbaya ndio ya Obed. Ni mbaya ndio ya servisi Obed. Ni mbaya ndio ya servisi Obed. Ni mbaya ndio ya servisi Obed. Ni mbaya ndio ya kifungo Obed. Ni mbaya ndio ya servisi Obed. Kwa mwana soko baadaye. Ibaya. Unakula meza na nani? Angalia natembea na nani? Angalia kambuni na nani? Chungulia unafanya biashara na nani? Omba Mungu akuonekanie. Kikulacho kikuoni mwako. Kikulacho kikuoni mwako. Omba Mungu akuonekanie. Esa wembe, etalembe, esa wembe, igakito iwakekanya. Esa wembe, yale ya wange. Esa wembe, inavera geruka gwe. Esa wembe, inavera geruka gwe. Esa wembe, inavera geruka gwe.